Kristján Viðar Júlíusson krefst þess að íslenska ríki greiði honum rúmlega 1,6 milljarða króna vegna óréttar, tjóns og miska sem hann varð fyrir í Guðmundar og Geirfinnsmálinu. Lögreglan í Hong Kong notaði í dag skotvopn gegn mótmælendum í fyrsta sinn frá því að mótmæli hófust þar í sumar. Á sama tíma héldu Kínverjar upp á 70 ára afmæli alþýðulýðveldisins. Án EES-samningsins væri hætt á einangrun, stöðnun og afturför í íslensku þjóðlífi. Þetta er niðurstaða starfshóps utanríkisráðherra. Starfsfólk Ísfisks, sem sagt var upp í gær, heldur í vonina að fyrirtækinu verði bjargað svo það geti hafi vinnu á ný. Það borgar sig varla vinna, segir fullfrískur 75 ára eldri borgari sem starfar sem leiðsögumaður. Tryggingastofnun taki þau réttindi sem hann hafi áunnið sér sem skattborgari á langri starfsævi. Gott kvöld. Lögmaður Kristjáns Viðars Júlíussonar hefur sent ríkislögmanni bréf þar sem hann krefst rúmlega 1,6 milljarða króna í bætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmálsins. Í kröfunni kemur meðal annars fram að ríkið hafi bakað sér bótaskyldu með blaðamannafundi sem haldinn var árið 1977. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra lagði í gær fram frumvarp um heimild til að greiða bætur vegna sýknudóms Hæstaréttar í Guðmundar og Geirfinnsmálinu. Heildar fjárhæð bóta liggur ekki fyrir, en tekið er fram að stjórnvöld hafi rætt að greiða fimmmenningunum sem sýknaðir voru og aðstandendum þeirra samtals tæplega 800 milljónir króna í bætur. Lögmaður Kristjáns Viðars Júlíussonar fagnar þessu frumvarpi. Ég líti á þetta sem gott skref. Þetta er inn á greiðsla, líti á, inn á bótakröfu þá míns umbjóðanda, en þetta nægir ekki til að bæta hans tjón og fjarri því. Og það verður þá bara sótt í dómsmáli þá afgangurinn af tjóninu. Guðjón Skarphéðinsson er sá eini af fimmmenningunum sem hefur þegar stefnt ríkinu. Hann krefst 1,3 milljarða króna í bætur. Kristján Viðar var á sínum tíma dæmdur í 16 ára fangelsi og var samtals sviptur frelsun í 7 ár, 5 mánuð og 2 daga. Þegar hlé var gert á viðræðum sáttanefndar og ríkislögmanns við hina sýknuðu og eftirlifandi maka þeirra og börn í vor, hljóðaði boð ríkisins til Kristjáns Viðars upp á 204 milljónir. Arnar Þór hefur nú sent ríkislögmanni kröfubréf þar sem þessir krafista ríkið greiðunum 1.624.763.720 krónur vegna óréttar, tjóns og miska sem hann varð fyrir í tengslum við málið. Nú, þetta stærsti liðurinn er bara það að vera sviptur frelsi í alla þessa daga og það er ákveðin aðferðafræði í því, hvað skal dæma per dag í því. Síðan eru aðri liðir einnig. Það er til dæmis það að vera dæmdur sekur og vera sekur í 40 ár og það er þá ekki leiðrétt fyrir en þá 40 árum síðar. Það er einn bótaliðurinn. Arnar Þór byggir þann lið á ákvæði mannréttindasáttmála Evrópu þar sem segir að sá sem hefur verið dæmdur sekur í lokadómi en er síðar sýknaður vegna þess að ný eða ný upplýst staðreynd sýnir ótvírætt að réttar spjöll hafa orðið skuli fá bætur. Þá telur Arnar Þór að ríkið hafi bakað sér bótaskyldu vegna blaðamannafundar sem var haldin fyrir 42 árum. Ég er að horfa til þess að á þessum blaðamannafundi 1977 þá var því lýst yfir að málið væri upplýst og þetta er blaðamannafundur rannsóknar lögreglumanns, þýsks Karl Schütz og í kjölfari lýsir dómsmálaráðherra því yfir að martröð sé létt af þjóðinni. Þetta gerist löngu áður en að Hæstiréttur dæmir í málinu. Þannig að með þessu var í reynd verið að fordæma fólkið má segja og það leiðir til bótaréttar á mínum dómi. Náist ekki samningar hyggst Arnar Þór stefna íslenska ríkinu fljótlega. Maður var skotinn og særður í mótmælum í Hong Kong í dag, þau voru harðari en áður. Kínverjar héldu á sama tíma upp á 70 ára afmæli stofnunar alþýðulýðveldisins. Eins og venjulega þegar Kínverjar fagna stórum áfanga var öllu tjaldað til. Um 100.000 tóku þátt í skrúðgöngu með risastórum fána og fleiri kínverskum táknum. Eldri félagar í kínverska kommunistaflokknum tóku þátt í hátíðahöldunum, yngri kynslóðin hylti leiðtogana og stór mynd af Mao Zedong var sýnd svo fátt eitt sé nefnt.
Tækifæri var einnig nýtt til að sýna hernaðarmátt Kína. Þarna voru bæði sýndar orustu þotur með tilheyrandi litagleði, skriðdrekar og svo langdrægar eldflaugar sem geta borið kjarnaodda. Almenningi var ekki leift að sjá þann hluta sýningarinnar. Kínverjarnir voru glaðir. Og eins og öðrum alvöru hátíðum var endað með flugeldasýningu. Fellirnir í Hong Kong voru af öðrum toga en sem kunnugt hafa verið mótmæli þar mánuðum saman. Þar var táragasi beitt á fólk sem hafði virt að vettugi bann við mótmælum í dag. Mótmælendur lýstu deginum sem sorgardegi og tóku meðal annars reiði sína út á mynd af Xi Jinping forseta Kína. Þeir gengu með fána nokkurra sjálfstæðra ríkja, þar á meðal Íslands, og sungu baráttusöngva þar sem lýðræðis var krafist. Óeirðalögreglan skast fljótt í leikinn til að koma í veg fyrir að mótmælendur kæmust á kínversku sendiskrifstofuna, þar sem verið var að halda upp á afmæli í Kína. Lögreglan notaði bæði vatn og táragas til að dreifa mannfjöldunum og nokkrir voru handteknir. Alvarlegasta atvikið hinga til var þó þegar lögreglumaður hleypti af skambissu á mótmælanda í fyrsta sinn. Svo virðist sem mótmælandinn sveifli kylfu í átt að lögreglumanninum sem svarar með skoti. Ekki vitað ástand þess sem fyrir skotinu varð. Lítið hlaup nú í Múlakvísl og hefur rafleiðinni þar aukist jafnt og þétt síðustu tvo daga. Mikið vatn í ánni miðað við árstíma en hlaup af þessari stærðagráði eru vel þekkt í Múlakvísl. Mikil gasmengun fylgir hlaupinu og er fólk vara við því að vera nálægt ánni eða upptökum hennar við jökuljaðvarinn. Líklegt þykir að hlaupið standi yfir í einhverja daga. EES-samningurinn lifir góðu lífi og hætta væri á einangrun, stöðnun og afturför ef horfið væri frá honum. Þetta er niðurstaða skýrslu starfshóps EES-samstarfið sem kynnt var í dag. Utanríkisráðherra segir samningin einstakan og útilokað að hægt væri að ná sambærilegum samningi í dag. Skýrslan var eitt ár í smíðum og ein viðamesta úttekt sem gerð hefur verið á eðli og umfangi EES-samningsins síðan hann tók gildi fyrir 25 árum. Lagt mat á þann ávinning sem Ísland hefur haft af samningnum og lagaramann sem innleitur hefur verið í samskiptum EES-ríkjana og ESB. Fallið var frá því að skoða áhrif Brexit á EES-samningin, enda staðan þar sú að ómögulegt að segja til hver niðurstaðan verður. Niðurstaða starfshópsins afdráttarlaus. Allir viðmælendur hópsins, aðrir en fulltrúar samtakana Frjálst land og Nei til EU í Noregi, eru á því að EES-samningurinn lifi góðu lífi og hann sé til verulegs gagns og ávinnings fyrir þá sem starfa innan ramma hans. Raunar gengi lengra og sagt að stæðu Íslendingar utan lagasamstarfsins á EES-vettvangi og ætlu að starfa í krafti heimasmíðara reglna yrði mikilhætt á einangrun, stöðnun og afturför í þjóðlífinu öllu. Þetta er einhver við á sviði efnahags og atvinnulífs og tekur utanríkisráðherra undir þessi orð. Ég er algjörlega sannfærður það að við vorum rétt þjóð á réttum stað þegar EFTA, sem var miklu stærra heldur en það var í dag, samdi við Evrópusambandið með þessum hætti. Því að þetta er einstakur samningur, við erum okkar eigin stofnanir, okkar eigin dómstól og það sé það hver maður að það væri erfitt ef ekki ómögulegt fyrir EFTA að ná því í dag, hvað þá að við myndum ná því í tvíhliða samningum. En það er ekki bara fyrirtækja stofnanir sem hafa ávinning af EES-aðild. Frjálsför fólks er einn hornsteinum samningsins og veitir hann Íslendingum rétt til að búa og starfa innan alls svæðisins án takmarkana. Þannig hefur EES-samningurinn gert 40.000 Íslendingum kleift að sækja nám út alla Evrópu í gegnum menntaáætlun ESB. Sömuleiðis veitir evrópska sjúkratryggingakortið sjúklingum rétt til að sækja sér heilbrigðisþjónustu til annarra EES-ríkja og fá kostnaðinn endurgreiddan. Á síðustu þremur árum hafa 150.000 kort verið gefin út hér á landi. Svo hafa EES-reglur reiki gjörbreytt hag neytenda því árið 2017 var sú breyting að sé notkun gagnamaks innan hóflegra marka þá gildir heimaverskrá farsímafyrirtækis innan alls evrópska efnahagssvæðisins. Þetta hefur ekki bara spara neytendum umtalsverðar fjárhæðir, heldur einnig gegnum kleift að nota margfalt meira gagnamagn á ferðalögum sínum erlendis. Björn Bjarnason, EES-samningurinn hefur sætt nokkur í gagnrýni í Noregi, sömuleiðis á Íslandi. Hafa gagnrýnendur ekkert til síns máls? Við rættum með 147 manns. Tveir voru á móti EES-samningum. Einn á Íslandi, Frjálst land og einn í Noregi Nei til EU. Þetta segir mér hvernig staðan er. En gagnrýnin felst aðalega í lögfræðilegum atriðum, spurningunni um áhrif, spurningunni um stjórnarskrána og annað slíkt
Og þetta tökum við líka fyrir 18 álit hafa verið gefin út það hvort að íslenska stjórnarskrán og EES aðeldin séu samrýmanleg. Í öllum tilvikum hafa menn komist að þeirri niðurstöðu svo sé. Hversu lengi getur þessi samningur verið umgjörð samskipta Íslendinga og EES-ríkja við Evrópusambandið? Eins lengi og aðilarnir vilja. En við teljum að breytingatillögur kom ekki frá ESB, heldur hljóta að koma frá okkur ef að við teljum að hlutur okkar sé sniðgengin með einhverjum hætti. Þannig að eins lengi og við ákveðum að vera í þessu samstarfi, þá held ég að það haldi áfram. Telur að almenningu þekki áhrif þessa samnings svona bara á daglegt líf? Ég ekki viss að almenningur velti því fyrir sér þegar það að njóta ávasta samningsins að það sé honum að þakka. Ég held að menn átti sig ekki á því endilega að það hafi breyst mikið þeirra kjör vegna EES samningsins. En ef hann tekin úr sambandi, þá þið fólk vart við það. Björn Bjarnason, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Starfsfólk Ísfisks sem sagt var upp í gær hefur ekki gefið upp vonum að vera kalla aftur til vinnu. Þetta í annað sinn á tveimur árum sem fiskvinnsla hætti starfsemi á Akranesi. Öllu starfsfólki Ísfisks, hátt í 60 manns, var sagt upp störfum í gær. Þá hafði starfsfólk ekki enn komið aftur til vinnu frá upphafi sumarleyfa miðjan júlí. Því sagt upp með þeim fyrirvara að fyrirtæki nái ekki að leysa lausafjárvanda sinn. Ég alveg vongóður með það muni ganga en auðvitað getur brautir beggja vona í því. Við reynum að gefa þessu einn stuttan tíma mögulegt er en þó nægjalegan. Og hérna vonandi skýrist þetta innan nokkra vikna. Fyrirtækið hefur leitað til Byggðastofnunar eftir langtíma láni til að bregðast við. Byggðastofnun hefur ekki svarað og því ekki ljóst hvernig fer. Bæjarstjórn Akranes hefur veitt fyrirtækinu liðsinni. Forsvarsmenn þessa fyrirtækis hafa lagt fram trúverulegt plan það hvernig þetta fyrirtæki á að byggjast upp til framtíðar og ætla sér að leggja inn umtalsvert fjármagn sjálfir og við vonumst til þess að Byggðastofnun sjái að hér sé lífvænlegt fyrirtæki sem geti starfa hér næstu ára tugina eins og það hefur starfa síðustu ára tugina. Þá starfsfólk Ísfisks von gott framhaldið. Stór hluti þess gekk einnig í gegnum uppsagnir þegar HB Grandi hætti starfsemi á Akranesi 2017. Maður vonaði að það væri betri fréttir. En, já. Og ég ekki búin að gefa út vonina að það verði komi betri fréttir. Þannig að hverju býstu við í þessu? Ég bara vona að hérna hann fái fyrirgreiðslu og hérna geti kallað okkur í vinnu aftur. Já, maður bara alltaf býður eftir að þeir fái svar hérna, hvert þeir fái eitthvað auka fjármagn. Það á að vera ljóst núna bara næstu 14 dagana eitthvað. Vonandi á morgun, en maður veiti aldrei hvenær þetta kemur ljós. Skerðingar á tekjum ellilífeyris þega draga úr vilja margra til að vinna. Þetta segir fullfrískur eldri borgari sem fréttastofa ræddi við í dag. Hann segir ósanngjarnt að hið opinbera ræni þeim réttindum sem hann hafi áunnið sér á langri starfsævi. Birgir Þórðarson vann til 70 hjá Heilbrigðiseftirliti Suðurlands. Þá fór hann í ferðamálaskóla og lærði að vera leiðsögumaður. Hann hafði nóg að gera sem slíkur, vann mikið og hafði gaman af. Hann vann hvað hann gat í 2 ár. En svo kom skellur. Fór hérna tryggingastofnun að heimta sko fá til baka þar sem hann hafði borgað manni. Og í raun þegar upp var staðið þá var maður eiginlega nánast launalaus sko. Maður vill vinna og er sæmilega hraustur og getur eitthvað sko. Og þar alveg þetta vill bara borga þá okkar skatta og allt það skilur við. Mm-hmm. En þá eiginlega svona ráðist svolítið aftan á aðmanni. Þannig að ég eiginlega fór að draga úr þessu vinn frekar lítið skilur við. Einfaldlega út af þessu, ég vil ekki alltaf vera að láta að ræna mig. Sko, það bara allt tekið. Þó maður ég vinna upp að 100 kallir sem líka fyndið sko. Í staðan fyrir að bara vinna mikið eins og menn vilja og borga sína skatta sko. Að það borgar sig tæpast að vera að vinna þó maður vilji og þú getur ímyndað að skilur bara heilsu þar og annað ef maður sæmilega svona getur labbað allavegna og getur sent svona starfi sem er mjög skemmtilegt að vera leysumaður ferðast allt og svona ég segi ekki hættur sko ég var núna helgina
í flottri ferð sem dæmi bara. Ég tek bara svona tilfallandi og passa mig á að þurfi ekki að svo endugreiða þessar blessar hérna svo kallar bætur sem var á náttúrulega fulla rétt á og hefur unnið fyrir, skilur við, með löngu, mjög löngum hérna vinnu árum. Mér finnst þetta að vera bara góð hagfræði að leifa fólki að vinna og borga skatta, heldur að vera í einhverju svona refsidæmi, sko. Eða ég vildi þess vegna bara vinna eins mikið eins og ég vil sjálfur, sko, ekki vera, þú veist, refsað fyrir að vera að vinna og vera svona sæmilega hraustur og, þú veist, ekki lagst fyrir körinn og allt það, sko. Og borgarafundur Kastljós um málefni eldri borgara verður í beinni útsendingu í sjónvarpssal nú eftir. Einar Þorsteinsson og Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir stýra umræðum. Þið ræðið væntanlega þar sem að Birgir Þórðarson var að tala í fréttinni hér á undan atvinnu þáttöku eldri borgara. Og heldur betur, þetta eitt af þeim atriðum sem brenna á eldri borgurum og við ætlum reyndar að fara víðar yfir sviðið og hingað í sjónvarsal kemur hópur fólks sem þekkir málefni eldri borgara út og inn. Aldurssamsetning þjóðarinnar að gjörbreytast og því fylgja nýjar áskoranir og verkefni til að takast á við. Já, hvernig búum við til öflugt velferðarsamfélag fyrir þetta nýja aldursskeið þar sem að fólk hefur ennþá getu og vilja til að taka ríkan þátt í samfélaginu? Og ekki stendur á kosningaloforðum flokkana fyrir kosningar, allir lofa öldruðum að njóta þessa tíma með reist, en svo ekki alltaf raunin. Nei, þessi fundur hefst klukkan 19:40 í beinni útsendingu, ekki missa því. Til Finnlands kona lést og 10 særðust þegar að 25 ára karlmaður vopnaði sverði og skotvopni réðist að hópi fólks við innskóla þar í landi í dag. Árásamaðurinn var nemandi við skólan og í haldi lögreglu. Árásin var gerð hádegisbil við iðnskóla í bænum Kuopio í austurhluta Finnlands. Skólin við verslunarmiðstöð nálægt miðbænum. Lögregla fekk tilkynningu árásina klukkan 12:29 að staðartíma og handsamaði árásamanninn aðeins 8 mínútum síðar. Kynni ég þá nýttefðis að pólisi átlóði gælda með hann ampumasetta. Ég pæðu loukkaantui vakavasti ja hän on tällä hetkellä hoidettavana Kuopion yliopistollisessa keskussairaalassa. Tekijää epäillään murhasta ja muista väkivaltateoista ja nämä rikosnimikkeet tarkentuvat tutkinnan edetessä. Epäilty on syntyperäinen Suomen kansalainen. Hänellä oli tekohetkellä halussaan teräase ja myös ampuma-ase. Enkin þeirra tíu sem særðust í árásinni talin í lífshættu. Að sögn forstjóra spítalans í Kuopio eru fórnarlömbin með sár eftir eggvopn. Þeirra á meðal lögreglumaður, en meðislans eru ekki talin alvarleg. Málið hefur vakið mikinn óhug í Finnlandi. Rauði krossin í Kuopio opnaði hjálparmiðstöð þar sem boðin var áfallahjálp. Málið nú á borði rannsóknarlögreglunar í austur Finnlandi, sem hefur sagst veita nánari upplýsingar á blaðamannafundi í hádeginu á morgun. Ríkisstjórnin félli ef gengið yrði til kosninga nú samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Framsók taparfylgi og flokkur fólksins dytti af þingi. Fylgi flokka breytist lítið milli mánaða í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Tæplega 24% þeirra sem taka afstöðu segjast myndu kjósa sjálfstæðsflokkin yrði kosið í dag. Liðlega 16% samfylkinguna og ríflega 12% miðflokkin. 12% segjast myndu kjósa Vinstri græn og rúmlega 11% viðreist. Nær 10% myndu kjósa Pírata og tæp 8% Framsóknarflokkin. 4% segjast myndu kjósa Flokk fólksins og 3% Sósialistaflokkin. Ef gengið til kosninga nú, myndi sjálfstæðsflokkurinn bæta við sig einu manni frá síðustu kosningum og fengi því 17 þingmenn. Samfylking myndi bæta við sig 4 og fengi 11 inn á þing. Miðflokkurinn fekk 7 þingmenn í síðustu kosningum og myndi bæta við sig einum ef gengið til kosninga nú. Vinstri græn missa 3 þingmenn og myndu ná 8 inn á þing. Viðreist myndi bæta við sig 4 og Píratar stæðu í stað með 6 þingmenn. Framsóknarflokkurinn fekk 8 þingmenn í síðustu kosningum en fengi nú 5. Flokkur fólksins sem fekk 4 þingmenn myndi hins vegar detta út af þingi. Tæplega 51% þeirra sem taka afstöðu segjast styðja ríkisstjórnina. Engu að síður væri hún fallin ef gengið yrði til kosninga nú. Nánar má lesa framkvæmd könnunarinnar á ruv.is. Bleika slaufan árverknis og fjáröfnar átak krabbameinsfélagsins hefst í dag með sérstakri kvikmyndasýningu í Háskólabíói. Í 12 ár hefur bleika slaufan verið til sölu í október mánuði en hún með töluvert breyttu sniði í ár. Alma Ómarsdóttir fréttamaður getur sagt okkur nánar frá því. Alma. Jú, við
mikið rétt. Vanalega hefur bleika slaufan verið í formi barnælu, en í ár að þá er hún sem hálsmenn. Það er reyndar ein slaufa og hún er úr gulli og hún verður boðin upp á föstudaginn og það er hálsmenn í stíl sem einnig verður boðið upp. Bleika slaufan er hönnuð í ár af Guðbjörgu Ingvarsdóttur í Árum en það stendur mikið til hér í kvöld og það eru hérna hjá mér kynnar kvöldsins Elva Ósk og Dóra, hvað segir þið, bara hvað stendur til hérna núna? Já, þetta er bara fjáröflun bleikuslaufunar og það stendur til hérna bíósýning. Já, við erum að fara að sjá Downton Abbey. Þeir eru klættar í stíl. Já, þetta er bara eitthvað sem við áttum heima hjá okkur. Að sjálfsögðu, við erum reyndar alltaf svona. Já, þegar við horfum að Downton Abbey. Já. En hér er ýmislegt í boði fyrir þá sem að vilja styrka þetta góða málefni. Já, það er ýmislegt í boði og það er þetta nálgast bleikuslaufuna og bleikaslaufan.is og svo í fjölda verslana land allt líka. Og eitthvað meira svona sem að hérna, gestir mig að vona á hér í kvöld, eitthvað svona sérstætt frá ykkur? Já, það er líka verið að frumsýna, alheimsfrumsýna auglýsinguna fyrir bleikuslaufuna. Og hún geggjuð, ég búin að fá að sjá hana. Hún rosaleg. Bein útsending á netinu. Við lökum til að sjá það, en látum við sem lokið hérna frá Háskóla og Bíó og segjum bara góða skemmtinn, stelpur. Við ætlum að sjá hvernig líður á landsmenn, takk fyrir það. Veður hefur verið kjörið til útivistar undanfarna daga, enda stillt og bjart víða land. Hvöss austanátt verður hins vegar ríkjandi næstu daga og verður vindur hvað mestur og sunnan verður landinu. Milt verður þá áfram land allt. Theodór Freyr Hervarsson fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þær eru í kvöld í umsjón Hauks Harðarsonar. Það gekk allt á afturfótunum hjá Eþíópíumanninum Takele Nigate í 3000 metra hindrunarhlaupi karla á HM frjálsum í Katar í dag. Spænska stórveldi Real Madrid lenti í brasi með belgiska liði Klubb Brugge á heimavelli í meistaradeild Evrópu í kvöld. Og norðmaðurinn Ole Gunnar Solskjær var ósáttur við viðbrögð aðstoðardómarans í 1-1 jafntefli United og Arsenal í enska boltanum í gærkvöld. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Kristján Viðar Júlíusson krefst þess að íslenska ríkið greiði honum rúmlega 1,6 milljarða króna vegna óréttar, tjóns og miska sem hann varð fyrir í Guðmundar og Geirfinnsmálunum. Lögreglan í Hong Kong notaði dag skotvopn gegn mótmælendum í fyrsta sinn frá því mótmæli hófust þar í sumar. Á sama tíma héldu Kínverjar upp á 70 ára afmæli alþýðulýðveldisins. Án EES-samningsins væri hætta á einangrun, stöðnun og afturför í íslensku þjóðlífi. Þetta er niðurstaða starfshóps utanríkisráðherra. Það borgar sig varla að vinna, segir fullfrískur 75 ára eldri borgari sem starfar sem leiðsögumaður tryggingastofnun taki þau réttindi sem hann hafi áhersið sem skattborgari á langri starfsæri. Og þessum fréttatíma er það bil að verða lokið. Næstu fréttatímar eru klukkan 10 í kvöld samkvæmt hefðum og venjum. Við minnum einnig á það að þennan fréttatíma er hægt að sjá í RÚV-appinu og raunar alla dagskrána okkar. Takk fyrir, verið sæl.